Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, вежарий! Всероссийский конкурс мёда 2024 чакхъяьлар. ТӀаккха кӀуртӀа болх ба аьнна дарий? Вай ма аллара, вай кӀуртӀа а балар. 450 образеца юкъера е мел йолаш медаль оза е хьа а яьккха, ӀацӀа а йир. Котбаьннараш Бохтарнаькъан Рустами, Белхарой Саварбики, Муцольгов Ахьмади, Малсагнаькъан Ӏийсаи, цун шиъ медаль я. О, метте Ӏаьлий-Юртара Ахьмади, Мухьаммади ЦӀечой вежарий, уж ба котбаьннараш, уж даим котболаш, иштта хьабоагӀаш бар, Россе мел волча пчеловода бален баьнна. Ай, котдаьнна вай моз хургда ма дарий, децарий? Нагахьа санна со цу комиссе юкъе хинна вецаре, вай моз юкъе дахийта йиш йоацаш виса вецаре. ХӀаьта вай мехкара моз дика долга ха ма хой шоана хӀанз. Хьанегара эца деза ха ма хой шоана.